Halo semua, mesin cuci simpen dalam laci. Kalian yang lagi cari mesin cuci mini wajib tahu ini sih. Jadi ini mesin cuci yang bisa dilipat. Buat aku yang tinggal berdua, ini pas, kapasitasnya 2,8 kilo. Biasa aku pakai buat cuci celana dalam, bisa sekaligus banyak. Nah, pas nyalain, jangan lupa ditutup ya, karena bisa muncrat. Ini bisa buat 3-5 kaos, celana jeans bisa 1. Cocok juga buat cucian yang kecil. Wattnya hemat, ada lubang buang airnya, dan dapat selang, tapi ini aku nggak pakai. Mesin cuci ini bisa buat keringin juga, tapi jangan isi kebanyakan. Nanti bisa joget lagi kayak gini. Kalau pas dia lebih nyantai. Nah, keranjangnya bisa dilepas juga jadi kecil. Semua masuk deh di dalam laci, jadi nggak ganggu pemandangan. Kalau